Al osu aqta oñtüstük Kazakstan oblısında 2-nji dengeydegi banktердин бири тоналды. Төрт жол сөмкесине толтурулган 63 миллион теңгени урлагандар клиң банкерлерден куралган деген күдүк бар. Окуя банктын Шардара аудандык филиалында болгон. Таңгы 4-тен 40 минут кеткенде кагылган дабыл менен полиция келип жеткенде банктын терезесиндеги темир торлор бузулуп, бейне баклоо камераларынын истен чыкканын көргөн. Жедел издестирүү шаралары барысында урлукка катысы бар деген күдүк менен 6 адамды камауга алды. Олардын барлыгы да банк кызматкерлери. Камауга алынган күдүктөр катарында караулдан баштап банк башчысына дейин бар дейт дерек көздөрү. Осы соңғы 3 айдың көлемінде тергеу амалдарын, шұғыл іздестіру амалдарын жүргізу нәтижесінде барлық дәлелдемелер жиналып, сол дәлелдемелерді көрсеткен кезде ғана бізге күзетші толық кінәсін мойындап, сол банкының қызметкерлерімен бірге қосылып осы қылмыс жасағаны анықталды.